Gan y ffafalwyd i ddau yn ni, perchnogion llaeth y llan. Dechreuodd y fenter oedd tua 10 mlynedd yr hugen yn ôl ac arall gyfeirio oedd ar fferm Fechan. Ebyn heddiw, da ni'n cyflogi ddim ymhell o 30 o bobl yma heddiw yn cynnyrchu rei tunellu o yma bob dydd. Da ni'n ehangu eto, da ni'n gobeithio bydd y bobl sydd yma i'r gweithio yn mynd i fyny o 40 i dros 100 gobeithio. Ac wrth gwrs, dwi'n mynd hefyd i ysgolion ac i golegau rwan i hysbosebu fath o busnesoedd a dechrau busnes a hefyd am fwydir hefyd. Roedd syniadau i bobl ifinc at y dyfodol iddyn nhw a allai dod i weithio yn afo bwyd, bwydydd Cymraeg a pethau. Da ni'n ymfalchiaeth da i bod ni wedi cael yn enwebu i'r wobr yma a da ni'n ymfalchio bod y tro nesaf yn cario hwn i gyd ymlaen.